Ukuqubisana nendawo zamanzi ezivuzayo kwakunye nemingxuma ezindleleni kuza kubekelwa phambili. Lo masipala umbaxa ukwaceba ukufakela iikhamera ze-CCTV ukulwa nokumosha kwezakhiwo zikamasipala. Izigidi ezingama-21 ziza kubekelwa bucala ukulungisa nokufakela izibane ezindleleni. uJohnson uthi baza kudala amathuba engqesho ngama-900 nalapho ulutsha luza kuthi lisebenze njengabathunywa kwicandelo lamanzi kwakunye nelokhenketho. All the funded vacancies will be prioritized. We will then also look at how we can ensure that even the unfunded, because you need to fill these critical vacancies to deliver services to our people. Ingxaki yamanzi njengokuba lo masipala ujongene nembalela kuza kuqhutyiswana nayo imali engaphezu kwe-360 yezigidi zerandi ibekelwe bucala ukomba amanzi ngaphantsi komhlaba kodwa ukulungisa imibhobho. Indawo zemidlalo ezisebenzisa amanzi ngokuthe kratya ziza kuvalwa. We will be going around with educational programs. We also have water restrictors that goes around to monitor whether our people use water sparingly. Masipala umbaxa uza kwakha izindlu ezingama-350 nalapho kuza kuchithwa imali engaphezu kwe-46 yezigidi zerandi. Kwindaba ze-SABC ndingumcebisi Ngqina, ndiseGqeberha.